الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. Сад сурэм Къурӏэн лъапӏэм щыщу дыхэтт. Абы теухуауэ дерс зыбжанэ екӏуэкӏа, нобэ иужьрей дерсрауэ щытын абы теухуауэ Алыхьым жиӏэмэ. Зы аят нэхъ къыхэдгъэщу дытепсэлъыхьмэ, и чэзууэ дыхуейуэ дыхуэныкъуэу мис апхуэдэу щытщ. Нобэ нэмэзми дыкъеджа аятми абыи дынэсын жысӏэм. Ауэ зэ тӏэкӏу дыкъикӏуэтыжрэ езы Сад сурэ и зэхэлъыкӏэ зытеухуауэ щытар дигу къэдгъэкӏыжу щытмэ, Япэ дыдэ ар къехыным щхьэусыгъуэ хуэхъуа хъыбарыр щӏэжу щытын хуейщ. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и адэкъуэшыр сымаджэу телъу хэлъу къэкӏуат къыщӏэупщӏэну мэккэдэсхэм ящыщ, я тхьэмадэхэм ящыщ зы гупи. Абдей бегъымбарри алейхи сэлату уэсселамри кърихьэлӏати, Щӏэупщӏэн нэхърэ нэхъыбэу тхьэусыхакӏуэ нэхъ къэкӏуауэ щытт ахэр, уи къуэшым и къуэр бэяуӏым, тхуэбэяуӏым, куэдыр къыдепэс, ди диныр фӏэауанщ, нэгъуэщӏ псори зрихъуэкӏыну хуейщ, жаӏэу. Ауэдэу ахэр щыжаӏэм, сэ зы закъуэ Сыхуейуэращ мыбыхэм къапысхыну зы псалъэ закъуэ жезгъэӏэну, ар жаӏэмэ, хьэрыпу щыӏэр ахэм жыӏэдаӏуэ къахуэхъуну. Мы хьэрыпхэми я мылъкухэр къахьурэ я пащхьэ къралъхьэнущ, е ар къащтэу щытмэ. Зы псалъэ закъуэ узыхуейр щыжаӏэм, зы псалъэ закъуэ сыт хуэдэ, Ла илахэ иллаллах, мыдрей тхьэ нэпцӏ. Яӏэ псори лъэныкъуэ ирагъэзу, псори къэзыгъэщӏыжа Аллаху Тэхьэлам хуэлэжьэну а зыращ жаӏэм, ар абдежым дей къикӏуэтыжахэ псори икӏи дэ дыхуейкъым апхуэдэ псалъэ закъуэ жарикӏ. Мис абы, мис ар щхьэусыгъуэ хуэхъури къехащ жаӏэ а сурэ лъапӏэр. Адэкӏэ мис а зызэращӏахэр икӏи а зызэращӏар къызыхэкӏар икӏи Уэ унэхъ губзыгъэурэ псоми уакъыхихыу уэхьэ нэхъ укъэкӏуэн хуей, уэхьэ нэхъ Аллахь Тэхьэлам нэхъ ухигъэлъэпӏыкӏа, модреймхьэ иримытарэ, мыдреймхьэ иримытарэ, хьэмэрэ ауэдиз тхьэр зы тхьэ зэрыпщӏынур дапхуэдэу. Мыр псорикӏи ӏэзэгъуазэ гуэр зэран къыпхуэхъуа е уи акъылыр зытекӏа е нэгъуэщӏ, е нэгъуэщӏ ӏэджэми хуахьт. Мис ахэр псорикӏи ипэм дей ит а сурэм. Ауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам ауэдиз хьэлъэр, ауэдиз хуэмыфащэр къыщытралъхьэм, къыщрапэсым, мис ар дигъэпсынщӏэну, Щхьэщихыну адэкӏэ бегъымбар зыбжанэм я хъыбар къокӏуэ, ахэми куэд я щхьэ кърикӏуа, кърикӏуа щхьэкӏэ шыӏэныгъэ зыхагъэлъри икӏи кӏэух дахэр ахэм яӏэ хъуа, псалъэм и хьэтыркӏэ Дауд алейхи сэламыр, Сулейман алейхи сэламыр, Аюб алейхи сэламыр, нэгъуэщӏхэри къокӏуэ, ауэ дэ мис аищыр нэхъ дытепсэлъыхьауэ щыта. Адэкӏэ сурэм урикӏуэу щытмэ, Къемэт махуэм и ӏуэхур къыхощ цӏыхухэр ауэ сытми щӏым зэрыхэмыкӏуэдэжынур, атӏэ къагъэтэджыжу хэт сыт ищӏами икӏи абы теухуауэ жэуап зэрырагъэхьыжынур. Абдежым дей муӏминхэмрэ нэгъуэщӏ дин зезыхьэхэмрэ е дин зезымыхьэхэмрэ зэрызэхадзыжынур. Иужьу, иужь дыдэу, Япэ дыдэ дуней, дунейм жытӏэнкъым, атӏэ япэ дыдэ гуэныхь къахьар къызэрежьар. Ныщхьэбэ дыкъеджа абы Иблис нэлатым и хъыбарыр. Адэкӏэ зэриухыр сыт? Мис а зэриухрат дызыхуейр иджы. Къул ма асӏэлукум алейхи мин аджр, Бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, къыжреӏэ Аллаху Тэхьэлам, Сэ мыбыхэм теухуауэ, мы Къурӏэным теухуауэ, а Къурӏэным щыщу мис мыуэдиз къыфхуэсхьам, жысӏам, фызэзгъэдэӏуам теухуауэ псапэ гуэркӏэ сыфщыгугъкъым. Псапэм къригъэкӏыр пщӏэ гуэр къызэфтыну, абы пэкӏуэу зыгуэр къысхуэвгъэфэщэну, ар къулыкъуу щрырет, ар мылъкуу щрырет, нэгъуэщӏу щрырет, зыкӏи сыфщыгугъкъым икӏи сынывэлъэӏукъым. Ауэдэ хэлъкъым ӏуэху. Уэма ана минал мутакаллифин. Фэрыщӏхэми сащыщкъым, жи сэ, фэрыщӏагъ зыхэлъ. Иджы абырэ мобырэ сыт зэрызэпхар а? Сэ Алыхьым къызжиӏар къыфлъэзгъэӏэсауэра, абы теухуауэ пщӏэи щхьэи сыхуейкъым. Фэрыщӏагъ зыхэлъхэми сащыщкъым, жиӏэр аитӏур зэрызэпыщӏар. Къывгурыӏуа зыгуэрым? Фэрыщӏагъым дехьэ къыхэщрэ? Фэрыщӏагъ зыхэлъым сыт хэлъыр? Ищӏэр сыт абы? Абы ищӏэр-тӏэ пцӏы иупсынущ, зэрыщымыту жиӏэну, имыщӏэ жиӏэну, имыщӏэм тепсэлъыхьыну. Сэ ауэдэ си ӏуэхум зыри хэлъ, сэ къызжаӏар къывжесӏэжура, сэ унафэ къысхуащӏар къыфлъэзгъэӏэсыжура, нэхъыби нэхъ мащӏи ӏуэхум хэлъым, фэрыщӏагъ абы хэлъым. Зэрыщыт дыдэр вжесӏэура, зэрыщыт дыдэм хуэдэу сыщытуращ, жери иджы. Мис абдей тӏэкӏу дыкъызэтеувыӏэну сыхуейуэращ сэ. Мис а фэрыщӏагъ жыхуиӏэм. Сэ пщӏэкӏэ сыфщыгугъкъым, мылъкукӏи сыфщыгугъкъым, къулыкъукӏи сыфщыгугъкъым, икӏи зэи абы теухуауэ ауэдэкӏэ зыхуэзгъэзакъым. Ауэдэкӏэ шэч къысхуэфхьынуи ауэдэ ӏэмал зыри фэстакъым. Ара зэрыщытыр жаӏэфыну зыгуэр, уэ модэ къыдэт, модэ къытхуэщӏэ. Жиӏауэ зыгуэрым жиӏэфыну. Нтӏэ, ауэдэу щыщымыткӏэ, пцӏы щӏиупсын щхьэусыгъуи ӏуэхум хэлъ. Щытмэ, цӏыхум пцӏы щӏиупсыр зыгуэр зригъэхъулӏэн папщӏэ, а пцӏыр-тӏэ тыншкъым бупсыну, а пцӏым ӏэджи кърокӏуэ. Аращи, Пцӏы иупсу, а и пцӏы упсыным зы пщӏэ гуэр, щхьэ гуэр, къулыкъу гуэр, мылъку гуэр къримыкӏуэну щытмэ, пцӏы щӏиупсыну сыт? Аращи, пцӏы ӏуэхум хэлъым, пцӏы абы къыбгъэдэкӏым. Аращи, ар лъэныкъуэ еза. Мыткӏэ фэрыщӏагъи си ӏуэхум хэлъ. Сызэрыщымыту зыри сщӏэкъым, жысӏэкъым. Жерикӏи, арикӏи а зэрыжытӏауэ нетӏэ зэрызэпытщӏэжам хуэдэу зыпещӏэж. Иджы Сад сурэ къызэрыщӏидзар Уэл-Къурӏани зи-зикр жери къыщӏидза. Сад уэл-Къурӏани зи-зикр. Зэриухыжар сыт? Сэ мыбы теухуауэ пщӏэ гуэркӏэ сыфщыгугъ. Мыбы жыхуиӏэр сыт? Мыбы жиӏэура нэгъуэщӏ жиӏэ, сыт зы мыбым къикӏыр? Къурӏэным теухуауэ жиӏэура? Дауэ къызэрытщӏар? Къурӏэнри мыдэ дей напэ зыбжанэкӏэ къэбгъэзэжым итура, мыбы жыхуиӏэр адэ и кӏэм дей итура? Аращи, ар абы къызэрыпыпщӏэжыну дауэт? Къызэрыпыпщӏэжыну и мыхьэнэкӏэ зыхуэпхьыжынура? Къурӏэныр псори зэрызэпыщӏэжар, и пэри и кӏэри зэпхыжауэ зэрыщытыр къэзыгъэлъагъуэр. И пэр умыщӏэмэ, и кӏэри пщӏэнукъым, жаӏэ. Аращи, мыр зы сурэ закъуэу къащти, зэпыщӏэжа плъагъурэ? Къызэрыщӏидзамрэ зэриухамрэ занщӏэу зэрызэпхыжар. А Къурӏэн псори ауэдэ защӏэу зэхэлъщ. Зэпхыжауэ. Икӏи ар къызыгурыӏуэм къыгуроӏуэ, къызыгурымыӏуэм къыгурыӏуэм, щӏэныгъэлӏхэм нэхъ гугъу, нэхъ гугъуу къыбгурыӏуэхэм теухуауэ тхылъ куэд ятхауэ щыӏэ, тхылъ щхьэхуэ. Мыр мыбы зэрепхар мыра, мыр мыдрейм епхыжащ, жаӏэурэ, мис апхуэдэу тхылъ щхьэхуэ ятхауэ щыӏэ. Икӏи нэгъуэщӏуи щытыфынукъым ар Аллаху Тэхьэлам и дей къыщикӏакӏэ. Нэгъуэщӏ гуэрым и дей къикӏатэмэ, зэтемыхуэу, зыхуэмыкӏуэжу, зэмыпхауэ, зыр адрейм зэрепхар къыбгурымыӏуэу, мис апхуэдэу щытынут. Ауэ псалъэу щыӏэм я псалъэр къэзыгъэщӏыжа Аллаху Тэхьэлэ апхуэдэ къыбгъэдэкӏыну. Нэгъуэщӏу сыт абы къыхэпхын хуейр? Къыхэпхын хуейр Къурӏэныр къыбгурыӏуэн папщӏэкӏэ е диным хэпщӏыкӏыу ухъун папщӏэ бджауэ щытын хуей и пэри и кӏэри икӏи. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, и пэр и кӏэм епхыжа, а и кӏэм унэмысауэ мыдрей и пэри къыбгурыӏуэну. Фэрыщӏагъ жыхуэтӏэр нэхъ хэдгъэщыну дызыхуейщ. Фэрыщӏагъ хьэрыпыбзэкӏэ ат-тэкэллуф жыхуаӏэра. Ар зиӏыс дыдэри цӏыхум къыгурыӏуэн хуей. Цӏыхум къытехьэлъэу зыгуэр ищӏэнра къапщтэу щытмэ? Дапщэщ цӏыхум зыгуэр къыщытехьэлъэр? Къыщытехьэлъэр ищӏэ хабзэу щымыта гуэр щищӏэм и дей, зэрыщымыт дыдэм хуэдэу зыщищӏым и дей къытохьэлъэ ар. Кӏуэ ар зыфӏэфӏи щыӏэщ, ауэ хьэлъэу ар зэрищӏыр. Аращи, хьэлъагъэ гуэр абы хэлъщ, зэрыщымытым хуэдэу зещӏри. Псалъэм и хьэтыркӏэ, имыщӏэ гуэр жиӏэу щытмэ, фэрыщӏагъ абы хэлъуращи, мис абы хьэлъагъэ гуэр хэлъщ. Щӏищӏэжри сыт? Щӏищӏэжыр фэрыщӏагъэ сыт цӏыхум щӏыхэлъыр? Щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэщ-тӏэ, щхьэусыгъуэ ӏэджи иӏэщ, абы и дыкъэкӏуэну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Мыбдежым дей фэрыщӏагъэм и ӏуэхур къыщаӏэтым и дей дин и лъэныкъуэкӏэ фэрыщӏагъэу цӏыхухэм яхэлъым и щапхъэ зыбжанэ, мыкӏэ я зэхэтыкӏэ, зэхущытыкӏэ теухуауэ фэрыщӏагъэм теухуауэ щапхъэ зыбжанэ жаӏэурэ къыхагъэщ щӏэныгъэлӏхэм. Дин и кӏуэцӏкӏэ къэтщтэнщи, япэ дыдэ щапхъэу къэпхь хъунур щӏэныгъэншагъэкӏэ упсэлъэнра, имыщӏэу цӏыхум сощӏэ жиӏэнра. Цӏыхум и мыщӏэныгъэр тӏууэ ягуэшхэ щӏэныгъэлӏхэм зыр имыщӏэу зэримыщӏэри ищӏэжын, адрейм имыщӏэу зэримыщӏэр имыщӏэжын. Мыбдеж зи гугъу тщӏыр дэ а етӏуанэра. Мис а имыщӏэу къыгурымыӏуэу, ауэ ищӏэ и гугъэжу псалъэу. Нэхъыбэри ауэдэ. Абы и ӏуэхур нэхъ гугъу. Япэрейр жепӏэмэ, къыгурыӏуэну. Ищӏэтэкъыми, зригъэщӏа. Етӏуанэрейм къыгурыӏуэнукъым. Япэщӏыкӏэ а имыщӏэу жыхуиӏэр лъэныкъуэ ебгъэзын хуей, а и щхьэм ириубыдар ипхун хуей, итӏанэ адрейр иплъхьэн хуейуэрэ аращи, нэхъ кӏыхь мэхъу абы и ӏуэху. Хьэрыпым хъыбар гуэр яӏэ, шыдым и хъыбар жарикӏи. Шыд гуэр тхьэусыхэчи, мы сэ сыкъезыхуэкӏым нэхърэ, мы сэ къыстесым нэхърэ сэ сынэхъ губзыгъэщ, жиӏэт. Ар сыт къызыхэпхар щыжаӏэм? Сэ жиӏа сышыдти, зэрышыдри сощӏэж, жиӏа, ауэ мы сэ къыстесри шыдщи, зэрышыдыр ищӏэжкъым, жиӏащ. Нэгъуэщӏ жыӏэкӏэ гуэр иӏэж щыӏэщ абы, ауэ ар абы ящыщ зыри. Иджы абы и щапхъэу мыбдежым де занщӏэу уигу къэкӏыр Масрукъ ибн аль-Адждагь жери табиинхэм ящыщщ ар. Абы къеӏуэтэж махуэ гуэрым дыщысу жи Куфэ лъэныкъуэмкӏэ Иракым. Зылӏ къэпсалъэри, мыуэду жиӏа къемэт махуэм ӏугъуэ, ӏугъуэ цӏыхухэм къахыхьэнурэ, мунафикъхэм я тхьэкӏумэри я нэри иубыдынущ, яни зыри ямылъагъужу, зыри зэхамыхыжу ищӏынущ. Муӏминхэм а ӏугъуэр ауэ сытми пыху-щыху хуэдэу зыхащӏэнуращ, къригъэпсу нэгъуэщӏу зыхащӏэнурэ ящхьэщыкӏынущ. Жери ар щыжиӏэм, абы тӏэкӏу дыкъигъэгузэващ, уа мыр мыуэду щыту пӏэрэ, жи, жари. Арати, Ибн Мэсӏуд, радиаллаху анху, щыӏэт абыкӏи. Абы дей дыкӏуащ, дыкӏуэри жетӏыжащ, мыра, абы лъабжьэ иӏэ зыгуэр мыбы жиӏам. Арати, Ибн Мэсӏуд егъэщӏауэ щысти, къызэфӏэтӏысхьэри, къэгубжьауэ мыр жиӏащ. Зыщӏэм, жиӏащ, и щӏэныгъэ зыбгъэдэлъым, Жреӏэ, жиӏащ ищӏэр. Зымыщӏэм Аллаху а'лэм жреӏэ, Алыхьым нэхъ ещӏэ жреӏи, лей жремыӏэ. Щӏэныгъэм щыщщи, умыщӏэм теухуауэ Алыхьым нэхъ ещӏэ жыпӏэныр, жи. Мыпхуэдэ щыӏэкъым, жи, абы зэрыжиӏам хуэдэу щыткъым ар, атӏэ а Къурӏэным къыщыкӏуа ад-Духъан жиӏэ. Сурэ хэт-тӏэ Къурӏэным Духъан сурэ ӏугъуэ жиӏэу. Абы зи гугъу ищӏыр къемэт махуэм къекӏуэкӏынуракъым. Атӏэ нэгъуэщӏщ. Ауэ абы ипэ сыт жиӏэр бегъымбарым Аллаху Тэхьэлэ къыжриӏащ. Мис а нобэ дыкъызэджа, нетӏэ дыкъызэджа аятыр къехь. Сэ фэрыщӏагъ зыхэлъхэм сащыщкъым, жиӏэ. Мис а фэрыщӏагъэм щыщщ умыщӏэр сощӏэ жыпӏэныр жиӏэурэ. Нтӏэ сыт и пэжыпӏэр мыбы жыпӏэу щытмэ, Къурейшым, а мэккэдэсхэм диныр къыщамыщтэм, къамыщтэм и мызакъуэу лей цӏыхухэм ирахыу, я лей трагъэхьу щыщӏадзэм, мис абы щыгъуэ Пегъэмбарым алейхи сэлату уэсселам дугьэ ищӏауэ щытащ, жаӏэ. Мис а Юсуф алейхи сэлам Мысыр щыщыӏэм щыгъуэ абы и зэманым а гъаблэ гъей къэхъуам хуэдэ, Я Алыхь, мыбыхэм я щхьэ къригъакӏуэ, жери, нэгъуэщӏу зыкъыщамыщӏэжынукӏэ. Абы тету къахуэкӏуащ пэж дыдэу а гугъу хъуа егъэлеяуэ уэшх къемышхыу гугъу хъуа, уеблэмэ псэхэлӏэхэр зыщӏыпӏэ дей къыщагъуэтурэ яшхыу, къупщхьэхэр яшхыу мис апхуэдэу хъуахэкӏ. Ауэдэу гугъуехьым здыхэтым цӏыхур жи уафэмкӏэ дэплъеймэ, уафэмрэ щӏылъэмрэ я зэхуакум ӏугъуэм хуэдэу илъагъут, ӏугъуэ гуэр дэту. Ар ауэдизкӏэ цӏыхур щымэжалӏэм и дей, хьэлъэ щыхъуам и дей, и нэр мис апхуэдэу мэхъу, жаӏэ, ӏугъуэ гуэр илъагъуу. Мис абы иужькӏэ Абу Суфьян къакӏуэри, Уа, Мухьэммэд, уэ дин къэпхьам ӏыхьлым гущӏэгъу хуэщӏын хуейуэ, ӏыхьлыр бгъэӏыхьлын хуейуэ, благъэр бгъэблэгъэн хуейуэ. Ауэдэу къокӏуэ, абы къыхубоджэ, ауэ мы уи лъэпкъэгъухэм я ӏуэхур здынэсам еплъ. Мыхэр мэкӏуэдыпэ, дугьэ пщӏырэ Алыхьым зыхуэбгъазэрэ мыр ящхьэщыкӏатэмэ, а дин къэпхьари къащтэнкӏэ хъунут, щыжиӏэм, елъэӏуащ Аллаху Тэхьэлам. Елъэӏури, ящхьэщыкӏа, ящхьэщыкӏа щхьэкӏэ модрейхэм къащтам, къащтам. Мис ара зи гугъу ищӏыр, жери кӏэщӏу ӏугъуэ абы зи гугъу ищӏым хуэдэ хэлъкъым абы, атӏэ щӏэныгъэншагъэм тещӏыхьауэ жиӏэу аращ ар, жери икӏи ауэдэу шхыдауэ щыта Ибн Масуд радиаллаху анху. Аятри къихьа Сад сурэм щыщ. Дауикӏи, а духъан жыхуиӏэм теухуауэ нэгъуэщӏ еплъыкӏэхэри щыӏэщ, абы и закъуэкъым. А ӏугъуэ жыхуиӏэр къемэт махуэм и нэщэнэу Къэунэхунухэм ящыщу къыхощ хьэдисхэм. Сахьабэхэр зэхэст зы махуэ гуэрым тепсэлъыхьу, зыгуэрхэм тепсэлъыхьу зэхэсхэти, сыт фызытепсэлъыхьыр? Жери икӏи алейхи сэлату уэсселам закъыщыхуигъазэм, Къемэт махуэм дытопсэлъыхь, жащ. Нтӏэ, мыхэр къэмыхъуауэ, мыхэр къэмыунэхуауэ ар къэсынукъым, жиӏащ Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, жиӏэри къыхигъэща ӏугъуэм и ӏуэху, ӏугъуэ къызэрежьэнур, акӏэ Дэджал, а псэущхьэ, псэущхьэр къызэрежьэнур, мыкӏэ дыгъэр къуэкӏыпӏэмкӏэ Амэ къухьэпӏэмкӏэ. Къухьэпӏэмкӏэ къызэрыкъуэкӏыжыну Гьисэ алейхи сэлам и хъыбарыр, Еӏджудж, Мэӏджудж, акӏэ щӏыр кӏуэцӏрыхуу щы къызэрыхъунур. Иужь дыдэу Йемен лъэныкъуэмкӏэ мафӏэшхуэ къежьэу а мафӏэшхуэм цӏыхухэр зэрызэхуихусыжынур, жери. Сытми, мыбдежым дей нэгъуэщӏ ӏугъуэм и хъыбар къыхощ, ауэ и купщӏэр араӏым, и купщӏэр а умыщӏэ жумыӏэн жыхуиӏэра, мис а лӏым ищӏам хуэдэ умыщӏэн. Цӏыхум псори ищӏэфынукъым, щӏэныгъэ псоми лъэӏэсыфынукъым. Щылъэмыӏэсыфынукӏэ, щимыщӏэфынукӏэ, зыгуэр имыщӏэми, емыкӏу хэлъым, ара? Емыкӏу щыхэмылъкӏэ, щимыщӏэм и дей сщӏэкъым, жиӏэми абы зыри щӏыдэбгъуэн щыӏэкъым. Адэкӏэ иджыри зы щапхъэ. Андез ӏуэху теухуауэ зыщ егъэлеиныгъэм ӏуэхур щыхуэкӏуэ щыӏэм, фэрыщӏагъэм ӏуэхур щыхуэкӏуэ щыӏэ. Абы и щапхъэ куэд щыӏэ, ауэ мыбдежым дей нэхъ къыхагъэщу хьэдису къахь, ауэ нэхъ пэжыр Умар радиаллаху анхум нэгъуэщӏым жриӏауэ ара. Гъуэгу тету зыщӏыпӏэ дей псы иту ирихьэлӏахэти, зы къэпсалъэри, Амр къэпсалъэри, абдежым дей а псыхьэкхъуафэм ар зейм еупщӏащи, уи псыхьэкхъуафэм хьэкӏэкхъуэкӏэ къакӏуэрэ хэфрэ, жери. Арати, Умар радиаллаху анхум къыжомыӏэ, жиӏащ абы. А зыщӏэупщӏар къыжомыӏэ. Фэрыщӏагъэм щыщщ, жиӏа, фэрыщӏагъэм щыщщ. Хьэкӏэкхъуэкӏэ хэфауэ щытми, ефауэ щытми икӏи абы къищтэнур абы къылъысыр и ныбэмкӏэ ихьа, дэ мыдрей къэнар дэ къытхуэна, дефэнуми икӏи андез иритщтэнуми, жиӏащ. Мис ар щапхъэу къахь щӏэныгъэлӏхэм. Псыр, псыр уеплъмэ, болъагъу къабзэми мыкъабзэми. И фэмкӏэ къыпхуэщӏэну, и ӏэфӏагъымкӏэ къыпхуэщӏэну, и мэмкӏэ къыпхуэщӏэну, ара къабзэми мыкъабзэми. Ара зытещӏыхьын хуейр, армырауэ шэч гуэр къэпхьу, зыгуэр щыӏэу пӏэрэ, щымыӏэу пӏэрэ, зыгуэр къэхъуауэ пӏэрэ, зыгуэр хэхуауэ пӏэрэ, зыгуэр хэфауэ пӏэрэ жумыӏэу зытещӏыхьын хуейр мис апхуэдэ занщӏэу плъагъухэр. Нэгъуэщӏуи а Умар дыдэм, радиаллаху анху, мис апхуэдэу чристэн цӏыхубз гуэр и дей щӏыхьауэ е сыт зыгуэру абдей ирихьэлӏэри и унэм кхъуэщын тетт, псы итуи абыкӏэ андез ирищтащ. Мис а кхъуэщынми ит псы ӏэджи къыхуэбгупсысыфыну ухуейуэ щытмэ, зыгуэр хэхуагъэнкӏэри хъуну, зыгуэр хилъхьагъэнкӏэри хъуну, мы чристэнхэм я псы зехьэкӏэр нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ жиӏэу мис апхуэдэу ӏэджэми хуэпхьыфыну, ауэ хуихьакъым. Абы щытмэ, лъабжьэр сыт? Лъабжьэр къабзэура, а къабзэм утезышын занщӏэу уи нэм кърищӏэу умылъагъуу щытмэ, абы тетура а ӏуэхур. Фӏейм и ӏуэхур щӏэныгъэм епхащ, жаӏэ щӏэныгъэлӏхэм. Цӏыхум И ӏэпкълъэпкъым е и щыгъыным фӏей гуэр кӏэрылъу и нэмэзыр ищӏамэ, ауэ имыщӏэу езым нэмэзыр ищӏауэ щытмэ, нэмэз нэужьым итӏанэ къищӏауэ щытмэ, и нэмэзыр ищӏыжын хуейкъым, жаӏэ щӏэныгъэлӏ куэдым, икӏи ар нэхъ пэжу щыт. И нэмэзыр ищӏыжын хуейкъым, абы щытмэ, ищӏэтэкъым ар абы зэрыкӏэрылъыр, иужькӏэ къищӏэжауэ ара. Аращи, щӏэныгъэмрэ абырэ зэпха. Мыкӏэ фэрыщӏагъэм щыщу иджыри зы щапхъэ. Къурӏэн щеджэкӏэ цӏыхур фэрыщӏагъ хэзылъхьэ щыӏэ. Дауэдэу. И къеджэкӏэм, псом хуэмыдэу тэджуид зыджахэм, тэджуидым и купщӏэр езыр сыт, и лъабжьэр? Пэжу уеджэнра, хьэрф къэскӏэ къызэрапсэлъыпхъэм хуэдэу къыупсэлъынра? Ауэ езыгъэлей щыӏэ, хьэрыпхэм зэрыжамыӏэм хуэдэу, хьэрыпхэм къызэрамыпсэлъым хуэдэу, къызэремыджэм хуэдэу къеджэхэр щыӏэ. Укъызэреджэн хуейр езы хьэрыпхэр къызэреджэм хуэдэу. Ара щӏыжаӏэр а щыуагъэхэр псори къыздежьар мы хьэрыпхэм и деж щыӏэ, нэгъуэщӏыпӏэм дыдей. Дэ тхуэдэхэм и дей. Е мы хьэрыпхэм и дей къыщежьа, е абы укъыхэкӏын щхьэ абы и ӏэмалыр, е хьэрыпыбзэ фӏыуэ зэбгъэщӏэну, е зыщӏэм уригъэджэну. Сытми абы и щапхъэу Щапхъэхэр куэдщ къапщтэмэ, псалъэм и хьэтыркӏэ езыгъэлей щыӏэ фэрыщӏагъ хэлъу къоджэ мыр хужыпӏэну, мис апхуэдэу хьэрфым и къэпсэлъыкӏэм теухуауэ хьэрф къэскӏэ ӏей дыдэу трикъузэу, трипӏытӏэу. Мис апхуэдэу къеджэу щытмэ, мис ар фэрыщӏагъэм щыщщ. Псалъэм и хьэтыркӏэ ра хьэрфыр шэдэ телъу къыщыкӏуэм дей ар р иригъэлейнэ, псалъэм и хьэтыркӏэ шэрри жиӏэу щытмэ, шэрри жиӏэу. Щы-плӏыкӏэ игъэбэгъуэн, тӏэу жыпӏэн хуеймэ, плӏэ, тхуэ жиӏэн. Мыкӏэ зыгуэр хэшын хуеймэ, егъэлеяуэ хишын. А мэдхэр зэрыхэпшыну нэхъыбэ дыдэу щыӏэр дауэдизрэ? Хэрэ. Ауэ цӏыхухэм я хэхэр зэхуэдэкъым. Ара, сэ си хэр модыбы нос жызыӏэу жыжьэ нэзыгъэс щыӏэ, ауэ ар щхьэж зэрыхуейм хуэдэу къипщыну хуит. Е нун, мимхэм шэдэ щателъым дей егъэлеяуэ, мис а гъуннэ жыхуаӏэр ищӏын. Нэгъуэщӏ щапхъэ куэди Къурӏэныр цӏыхум къытригъэхьэлъэу, кӏуа модиз хуей, мыбы модиз епха, мыбы къеджэным жригъэӏэу цӏыху губзыгъэм. Е иджысту а къираӏат нэгъуэщӏ а Къурӏэным нэхъ уезыгъаджэу утыкум итхэм зэзэмызэ щрагъэлей щыӏэ, муэду укъемыджамэ, уи уи Къурӏэн еджэкӏэр хъуаӏым е уи нэмэзыр хъуаӏым, жаӏэу. Псалъэм и хьэтыркӏэ иужь дыдэу абы и щапхъэу нэхъ къытлъэӏэсахэм ящыщщ мис а Фатихьэ сурэм ущеджэм и дей иужьрей аятым укъеджэмэ. Сыратӏ аллазина ан'амта алейхим деж щӏэдзауэ адэкӏэ и кӏэм нэсыхукӏэ, абдей укъыщымыувыӏэу Сыратӏ аллазина ан'амта алейхим жиӏэу къыщымыувыӏэу пыпщу псори зэгъусэу жыпӏэн хуей ӏэмал имыӏэу ар зы аят, абдей укъэувыӏэу адэкӏэ ебгъэжьэж хъунукъым жызыӏэу абы тезыгъэчыныхь. Тезыгъэчыныхь щыӏэ. Мис ар а егъэлеиныгъэм зыгуэркӏэ щыщщ, абы щытмэ нэгъуэщӏ еджэкӏи щыӏэщ абы, аятыр нэгъуэщӏу зэпызыуди щыӏэ. Ауэ къыбгурыӏуам фӏэкӏа щымыӏэу псоми хьэр псори хьэ къыхуебджэн хуей, абы хьэ хэбгъэзыхьын хуей цӏыхур. Аращи, а Къурӏэныр псынщӏэ тщӏа жыхуиӏэм тӏэкӏу жыхоуэ ар, мис апхуэдэ бгъэдыхьэкӏэ. Мыдкӏэ фэрыщӏагъым щыщ жыпӏэ хъуну аль-уэргьул-барид жаӏэ. Уэргьыр тхьэшынагъэра, аль-баридыр щӏыӏэра. Щӏыӏэу щытмэ, абы хъер хэмылъура, берычэт хэмылъура, Алыхь Тэхьэлам тхьэшынагъэм къыхуигъэхыну жыхуиӏэр къыхуомыхыуэра абы. Ауэдэ хуейкъым ауэдэ тхьэшынагъэр. Ар егъэлеиныгъэ ӏуэхум цӏыхум щыхилъхьэм и дей, е езыр абы хуэмыхьэзыру зыкъыщигъэлъагъуэм и дей тхьэшынагъэ хэлъ. Ар щапхъэ зэхэпхмэ къыбгурыӏуэну. Имам Ахьмэд рахьимэхуллах Хьэдисра нэхъыбэу зытещӏыхьауэ щытар хьэдис яджу, ятхыу, мис апхуэдэу щысу, абы щыгъуэ зэрытхыу щытахэр къэлэм, къэлэмыр шэкъэм хагъауэрэ абыкӏэ тхэхьурат. Ди къыбгъэдэсым и шэкъэр иухат. Арати, уи шэкъэм хэзгъауэ хъуну си къэлэмыр, жерикӏи, зыкъыщыхуигъазэм, Ахьмэд, рахьимэхуллах, къэгъанэт жиӏа, уэ пхуэдэ, сэ схуэдэӏым абыхэм щӏэупщӏэр, жиӏащ. Лӏо абы къикӏыр? Абы ущӏэупщӏэну хуэдэу щыткъым ар. Тхьэшынагъэ къыздэбгъэлъэгъуэн ӏуэхуу щыткъым ар. Абы щӏэупщӏэхэр зыщӏыпӏэ нэсауэ, я тхьэшынагъэм теухуауэ сыткӏи зэпэщу щытын хуейщ жиӏэурат. Кӏуар дауикӏи езым и щхьэ хуимыгъэфэщэжурат, армырам Ахьмэд рахьимэхуллах абы нэмысам хэт нэсат. Ауэ итӏанэкӏи къыбгуригъэӏуэну зыхуейр, абы унэсауэ щытын хуей апхуэдэхэм ущӏэупщӏэн щхьэкӏэ. Армырауэ цӏыхум хьэрэм илэжьу, Алыхьым имыдэхха гуэр ищӏу, е макрухьэр илэжьу, е уаджибхэр къигъанэу, абы иужькӏэ апхуэдэ ӏуэхухэм щӏэупщӏу щыту щытмэ, сыт абы къикӏыр? Фэрыщӏагъэ жыхуаӏэр мис ара? Е псалъэм и хьэтыркӏэ мис а хьэрэмхэр зышх, мылъкушхуэ зышх, зи нэмэзми апхуэдэу хуэмысакъыу щыт цӏыхур мэжджытым къокӏуэ псалъэм и хьэтыркӏи, мэжджытым иӏэ мо розеткэм ислъхьэу телефоным зарядкэ сщӏы хъунущ. Е уи телефонымкӏэ, си ныбжьэгъум и телефонымкӏэ зыгуэрым сепсалъэу щытмэ, унэ-унэм сопсалъэри гуэныхь къэсхьынущ. Мис апхуэдэурэ щӏоупщӏэ сытмикӏи, хъарзынэ зы лъэныкъуэкӏэ, ауэ абы хуэфэщэжу щытын хуей абы нэсауэ. Абы нэсауэ, армырауэ зэрыжытӏауэ хьэрэмхэр илэжьу, и лэжьыгъэ теухуауэ, и лэжьапӏэ теухуауэ шэджагъуэм нэблэгъауэ кӏуэрэ щӏыхь ичынды мыхъуауэ къыщӏэкӏыжу. Итӏаникӏэ а лэжьапӏэм псалъэм и хьэтыркӏэ сэ сысымейуэ зыгуэрым и къалэм гуэр телъмэ, абыкӏэ зыгуэр стхы хъуну, ӏэ щӏэздз хъуну жиӏэу. Мис апхуэдэхэм щыщӏэупщӏэм де абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр ар зэра фэрыщӏагъ жыхуаӏэр. Нэгъуэщӏ зы щапхъэ. Имам Ахьмэд рахьимэхуллах аргуэру зыгуэр къоупщӏ цӏыхубз гуэр. Дэ жи унэм цы, цым зыгуэр къыхащӏыкӏыу мис апхуэдэу зэхэсурат, зыгуэрхэр яду, зыгуэрхэр яджуи. Жэщым е мазэ нэхукӏэ ящӏынура, е къэралым и цӏыху хуэдэу къалэм дэтхэр, къуажэм дэтхэр, мис а мафӏэр яӏыгъыу блокӏхэри, жи. Мис а мафӏэм нэху къищӏыр къэдгъэсэбэпу а цым делэжь хъуну, жери къоупщӏ. Дыхуит ар дэ дыдей? Жерикӏ. Арати, абдежым де игу ирихьакъым, ахэм щхьэ ущӏэупщӏэн хуей, жерикӏ. Ари фэрыщӏагъэм щыщщ жиӏэу игу ирихьакъым Ахьмэд. Ауэ иужькӏэ щӏэупщӏэжа хэт абы къыщӏэупщӏар жери. Къыщӏэупщӏар мыращ, арыкӏи зы цӏыху цӏэрыӏуэ гуэр, абы и шыпхъурат. Мыращ щыжаӏэм, арамэ, фэ фтеухуауэ ар хъунукъым, жиӏащ. Фэ фыхуитщ абы фыщӏэупщӏэну. Фэ фынэгъуэщӏщ, фэ абы фыхуэсакъ, жери. Аращи, а цӏыхур езыр здынэсам теухуауэ, фэрыщӏагъэр къытемыкӏуэн щхьэкӏэ зэрыщӏэупщӏэн хуейр икӏи зэрыщытын хуейр икӏи. Хьэмэрэ си щхьэгъусэр изгъэкӏыжыну ди адэм къызжеӏэ, егъэкӏыж уи щхьэгъусэ, жери сыхегъэзыхь, жиӏэу къыщеупщӏым щыгъуэ, имам Ахьмэд рахьимэхулла иумыгъэкӏыж абы щхьэкӏэ, жери жиӏэу щыжиӏэм, сыт щхьэкӏэ Умар и къуэм жриӏэри иригъэгъэкӏыжат и фызыр щыжиӏэм, лӏо жиӏар имам Ахьмэд, уи адэр Умар хуэдэу щыту щытмэ, игъэкӏыж-тӏэ, жиӏащ, игъэкӏыж. Аращи, ари ара? Нэгъуэщӏуи и анэм мис апхуэдэу къыжриӏэу къызыхэщыр щыӏэ, игъэкӏыж уи фызыр. Мыбы убгъэдэсынумэ, сыпхуэарэзыӏым, жиӏэу къыщыжриӏэм, а уи анэм и едэӏуэныгъэм теухуауэ а зым фӏэкӏа къэмынэу псомкӏи уедэӏуауэ щытмэ, игъэкӏыж, къыжриӏащ. Игъэкӏыж итӏанэ. Армырауэ нэгъуэщӏ теухуауэ емыдаӏуэу, пэпсэлъэжу, нэгъуэщӏу, нэгъуэщӏу, ӏэджэ щыуагъи и анэм теухуауэ илэжьу мобы носыр икӏи езыми и щхьэзыфӏэфӏыныгъэ гуэр ӏуэхум хэлъу къыщӏэкӏын, игъэкӏыж къыжеӏэри, езым иримыгъэкӏыжыфыну ауэдэу щытщи, и анэм къыжриӏэ хуэдэу ищӏынура абы зэрыжи. Абы и купщӏэр. Фэрыщӏагъым и щапхъэхэм ящыщщ, уеблэмэ дугьэ дыдэм и деи фэрыщӏагъ цӏыхум щыхилъхьэ щыӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ лей куэд хилъхьэурэ лъаӏуэ. ӏуэху мыхьэнэншэ, ӏуэху цӏыкӏу гуэр, ӏуэху цӏыкӏу-фэкӏу теухуауэкӏэ зырызу ахэр кърибжэкӏыурэ щылъаӏуэм дей, мис ар къекӏукъым, ар Алыхьым езыгъэлейхэр фӏыуэ фӏэфӏкъым. Жери къокӏуэ, мис а дугьэм теухуауэ. Мис апхуэдэ гуэр цӏыхум къыщымыщӏын щхьэ, мис апхуэдэ фэрыщӏагъ и ӏуэхум къыхэмыхьэн щхьэкӏэ, а Къурӏэным къыщыкӏуа дугьэ, суннэтым къыщыкӏуа дугьэхэм нэхъ тещӏыхьауэ щытын хуейщ ар. Уэ езым къебгъажьэурэ жумыӏэу, сыту щытмэ, уэ къебгъажьэрэ жыпӏэу щытмэ, мис апхуэдэ гуэр къыпӏэщӏэщӏэнкӏэри хъуну. Е улъаӏуэ щӏэмыхъун гуэркӏэ улъэӏуэнкӏэри хъуну. Муаз радиаллаху анхум къыбгъэдэкӏауэ жаӏэ гъэщӏэгъуэну. Уеблэмэ жэннэт дыдэми цӏыхухэр щӏэныгъэлӏхэм къахуэныкъуэнухьэщ жерикӏи. Абдеи щӏэныгъэлӏ къалъыхъуэнухьэщ жерикӏи. Жэнэт ӏыхьлыхэм къыжраӏэнущ, Иӏэт, иджы зыгуэрым фыщӏэхъуэпсыт. Жаӏэну къыщыжраӏэкӏэ, сыт нэхъ узэхъуапсэ хъунур, сыт нэхъ узыщӏэхъуэпс хъунур жаӏэнурэ зэупщӏыжынухэрэ, щӏэныгъэлӏхэм девгъэупщӏи нэхъыфӏщ, жаӏэнурэ щӏэныгъэлӏхэм еупщӏынущ, жаӏэнущ. Аращи, а цӏыхум езыр зэрылъэӏуэнур щимыщӏэжкӏэ, щомыщӏэкӏэ е ущӏэупщӏэн хуейуэрэ, е мис а къэкӏуахэм тепщӏыхьын хуейуэрэ. Цӏыхуфӏхэм, цӏыхушхуэхэм я хъыбархэм къыхощ ар. Цӏыхушхуэ зэхэсу дугьэ ящӏу, ауэ я дугьэр мис мыуэдэу, Я Алыхь, цӏыхуфӏ къытхэгъэкӏ. Къызэрыгуэкӏыу щыт плъагъурэ псалъэ. Я Алыхь, фӏы къыдэгъэхъулӏэ. Я Алыхь, къемэт махуэм дымыукӏытэжыну ауэдэу дыщӏ. Я Алыхь, фӏым дыхуэш. Мис ауэдэ гуэрхэр жаӏэурат. Мыкӏи апхуэдиз цӏыхум амин, амин къыдыжаӏэу къыбгъэдэсхэт. Икӏи я дугьэми купщӏэ хэлът, мыхьэнэ иӏэт, берычэти хъери хэлът жаӏэ. Мырауэ дугьэм щымыщ гуэрхэр жиӏэу е фэрыщӏагъ хилъхьэу мис а жыӏэкӏэм Псалъэр зэриухым, зэщыраусэхэм иригъэщхьу, мис апхуэдэурэ къэзыпсэлъ щыӏэ. Абы езы псалъэхэм елӏалӏэурэ и купщӏэр игъэкӏуэдуэрэ. Иужьу ар дин и лъэныкъуэкӏэ, зэхущытыкӏэм теухуауэ щапхъэ къэтхьынщи, а цӏыхухэм, зэныбжьэгъухэр, зэблагъэхэм я зэхущытыкӏэ теухуауэ мис а фэрыщӏагъэр щыӏэмэ, зэхущытыкӏэр куэд хъуӏым, кӏыхь хъуӏым. Атӏэ зэпочыжри йожьэж, кӏэлъыкӏуэжкъым цӏыхухэр, зыр зым щӏэупщӏэжкъым, иджыпсту фэрыщӏагъэр куэдщи, ар куэдым куэдрэ яхузэфӏэкӏкъым. Ныбжьэгъум я нэхъ ӏейр зызыгъэ зы фэрыщӏу убгъэдэтын хуейуэ абы уезыхулӏэращ жаӏэ. ӏэмал имыӏэу зыгуэр, зыгуэру зыпщӏын хуейуэ, уимыӏэ гуэр къэбгъуэтын хуейуэ, узэрыщымыт гуэр хуэдэу зыпщӏын хуейуэ уезыхулӏэращ, жаӏэ. Джафэр ас-Садикъ и псалъэу щыӏэ, си ныбжьэгъухэм нэхъ си жагъуэ дыдэр, нэхъ къыстехьэлъэр. Мис апхуэдэу гугъу, гугъу зригъэхьурэ, фэрыщӏагъ ӏуэхум хилъхьурэ сэри гугъу сезыгъэхьращ, жиӏэрт, сэри гугъу сезыгъэхь. Фэрыщӏагъ хилъхьу къыпхущыт цӏыхум уэрикӏи апхуэдэу къысхущытыж къыбжиӏэу ара-тӏэ. Сэ пхуэсщӏэр къысхуэщӏэж, сэ сызэрыпхущытым хуэдэу къысхущытыж жиӏэуращи, уэ пхузэфӏэмыкӏыу щытмэ, къэнэжа абы зызэрищӏым хуэдэу, абы Нэхъыфӏ дыдэу слъагъур сэ езым си закъуэу сыкъыщынэжам дей сызэрыщытыфым хуэдэу сызыбгъэдэсыфращ, жери. Уэ езым уи закъуэу ущыщысыжым дей тыншу ущыс ар. Мис апхуэдэ дыдэуи ар къыбдэзыгъэпсынщӏэн, абы утезымыгъэкӏын гуэр бгъуэту щытмэ уехъулӏауэ ара. Дауэ абы къикӏкъым, зэщрэ гуэныхь гуэр жыпӏэу ущысыну Мыхъун гуэр жыпӏэу ущысыну, ауэ модрейрикӏи мыдрейрикӏи щӏагъуэ. Зыгуэрым жи, си ныбжьэгъу, си къуэш и дей сыкӏуэти, сыт щыгъуикӏи мис апхуэдэу фэрыщӏагъ ӏуэхум зэрыхэлъыр плъагъуу гугъу зригъэхьт, шхын тегъэувэн теухуауэ. Арати, Мыбы къытебгъэувэхэр жиӏа, уэ ущизакъуэм дей пшхырэ? Хьэуэ, сшхы. Сэри сыщизакъуэм дей сшхыӏым, жиӏа, мыбдей къытебгъэувэр. Нтӏэ зэгъусэ дыхъуа иужькӏэ щхьэ тшхын хуей мыуэдизыр? Е къэдгъэнын мы фэрыщӏагъыр, е афӏэкӏа сыкъэкӏуэнукъым, жерикӏи пачри акӏэ нэхъ зэкӏэлъыкӏуахэщ куэдрэ. Алий радиаллаху анху къыхощыж, зыгуэрым нригъэблэгъати, сынэкӏуэнущ, жиӏа уи дей хьэщӏапӏэ, ауэ сыкъэгъэгугъэ, жиӏа мыбыхэмкӏэ. Бэзэрым укӏуэу зыри къэпщэхунукъым, жиӏа. Уи унэ щӏэлъӏамэ, къытебгъэувэну, ауэ уи унэм исхэми зэран яхуэмыхъуу, жиӏа, а къытебгъэувэну. Сэхьабэхэм я хъыбархэм къыхощыж, мис апхуэдэу зыр зым кӏэлъыкӏуа иужькӏэ ягъуэт гуэр, яӏэ гуэр къытрагъэувэти, жи, мыр жаӏэкӏ. Гуэныхь нэхъыбэ къэзыхьыр Алыхьым нэхъ ещӏэ, жаӏэкӏ. Иӏэ тӏэкӏур къытригъэувэну ар зэзымыпэсыра, хьэмэрэ къытрагъэува мащӏэр зэзымыпэсыра? Дэтхэнэра нэхъ гуэныхь нэхъыбэ къэзыхьыр? Къывгурыӏуа? Езым мащӏэ зиӏэри къытригъэувэкъым зримыпэсу. Мыдрейм къыхутрагъэува мащӏэ зрипэс. Аитӏум дэтхэнэра нэхъ гуэныхь къэзыхьыр? Нтӏэ, абы ауэдизу, ауэдизу фыщӏэтӏыхьын хуейкъым, фи фӏэщыпс хъуауэ. Тӏури щӏагъуэкъым, жиӏэура? Тӏури щӏагъуэкъым. Хьэрыпхэм я дэри диӏэ цӏыхур щрагъэблагъэкӏэ ӏэхьлэн уэ сэхьлэн жаӏэ. ӏэхьлэн жиӏэу щытмэ, ӏыхьлы благъэ жиӏэура, ӏыхьлы хуэдэу къытхуеблагъэ. Сэхьлэн жиӏэу щытмэ, тыншу къытхуеблагъэ жиӏэура, уэ уэ утынш, тыншу къытхуэкӏуа, уэ дэ укъыттехьэлъэну. Дэри араӏэ жытӏэр къеблагъэ жытӏэм дей благъэ хуэдэу къэтлъытэура. Мис ар Фэрыщӏагъ ди ӏуэхум хэлъын хуейкъым, сэ укъыстехьэлъэ, жиӏэу мис ари ӏуэхум щыщщ. Мис апхуэдэу а зэхущытыкӏэр зыгъэдахэу, цӏыхухэр зыфӏэзымыгъэкӏуэду щытхэм ящыщщ. Фард мыхъуу, уаджиб мыхъуу мыдрей нафилэхэм теухуауэ цӏыхур езым хуейми ищӏын, хуейми ищӏын, хуейми зыхуейм хуэдиз ищӏын. Ара? Нэмэзу щрырет, нэщӏу щрырет. Ауэ уэ нобэ блыщхьэщи унэщӏакъым, уэ ныджэбэ укъэтэджыжу нэмэзым щыщ зыри пщӏакъым, жиӏэурэ зыр зым мис апхуэдэурэ ахэр ираудэкӏыу щытмэ, куэдрэ узэдекӏуэкӏыфыну икӏи щытын хуейкъым ар апхуэдэу. Кӏуэ дахэу ухуебджэныр зы, ауэ зыр зым ухуеплъэкӏыну апхуэдэу щыткъым. Зы гуп, жи, мис апхуэдэу зэгъусэу зыщӏыпӏэ ежьахэт. Емыжьэуи дэсхэти, жи, зэгурыӏуахэщ. Мыбыкӏэ дызэгурывгъаӏуэ, жаӏащ. Зэи нэщӏ имыӏыгъыу, псапэ нэщӏ имыӏыгъыу, илъэс псом кӏуэ нэщӏ мазэр хагъэкӏауэ цӏыхур екӏуэкӏыу щытми, щхьэ умынэщӏрэ жытӏэу жетӏынукъым, жаӏэ. Мыдрейм илъэс псом нэщӏ иӏыгъыу щытми, щхьэ ухэмышхэрэ жетӏынукъым. Жэщым нэху щыхукӏэ нэмэз зыщӏ къытхэкӏрэ ищӏу щытми, щхьэ апхуэдизрэ пщӏы жетӏыну? Имыщӏыххэу зыгуэр къытхэкӏыу щытми, щхьэ уэ зыри умыщӏыххэрэ жетӏыну? Мис а цӏыхум и къалэным фӏэкӏам теухуауэ зыр зым зыри иримыудэкӏыу щыщытым и дей а зэхущытыкӏэхэр нэхъ къызэтонэ. Ара сытми а псоми щхьэусыгъуэ хуэхъуар а аятра, аятым къеубыд ар, а фэрыщӏагъ зыхэлъхэм сэ сащыщ, атӏэ фэрыщӏагъ схэмылъу, атӏэ сызэрыщытым хуэдэ дыдэу сыщыту ара цӏыху муслъымэнми щапхъэу нэхъыфӏ дыдэу иӏэр бегъымбарра, алейхи сэлату уэсселам, фэрыщӏагъ и ӏуэхум щӏыхэлъын щыӏэкъым, кӏуэ абы къикӏым ӏэдэбыншэу зищӏыныр, сэ сщӏэрэ къэкӏуахэр къызэрыкӏуам хуэдэу хэмылъыныр, ауэ егъэлеиныгъэра сытым икӏи мобыкӏи мыбыкӏи иумыгъэлеинра. Алыхьым ар зэхъулӏэн дищӏ, зэхэтхами и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Уа саллаллаху уа саллам аля набийна Мухьэммэд, уалхьэмдулиллахи раббил аламин.